Twb daj daj. Qhov no ntawm tsob ntoo tsis tau siav zoo na, cov tuaj sab pem nws siav, ob koj tsawb tsawb no na. Cov tsawb lawv hais hais. Tab sis txog thaum es nws loj los xyov nws puas lem nplooj puas zoo no. Txaij yam los. Na, yog ib tug lawv twb muab txiav los. Lawv cia muab qaub nyiag txiav kiag saud xwb sav. Ces tsis ntov thiab koj cia qaub kiag na. Txiav kiag ntawm koj, ces koj mam kwv yooj txij pem tsev yom. Ib tug tsawb, nws kuj tsis muaj ntau thij thiab, tsawg tsawg thij xwb, nws ob peb thij xwb. Tawm koj pem lub nplooj los. Phooj ywg na, hnub no ces wb yuav mus saib liaj puag tim liaj na. Mus saib liaj seb nplej puas tau daj los yog puas tau zoo li cas thiab puas muaj nas noj thiab na. Caum caum nrog wb mus puag tim liaj na. Ces zoo caij lub tsheb khaub khaub hlab no mus no. Koj tsis pom koj twb hais qhov twb dig tag li no los? Ntawd, wb mus saib nplej liaj puag tim liaj na. Seb ob hnub no seb zoo li cas na, seb puas tau siav, puas tau yuav daj na. Peb kuj los ntev ntev kawg no thiab tsis tau mus saib, ua hauj lwm hnub ub hnub no thiab ces tsis tau mus saib li na. Ces hnub no ces ho tias mus saib seb ho zoo li cas. Hnub no pom niam nkauj ntsuab zoo nkauj kawg, pom tseeb kawg yom. Tsis muaj muab ntsaum. Tim no na yog tus niam nkauj ntsuab los yog tim phu na no no na. Pom tseeb kawg li na. Zoo nkauj kawg. Coj tsheb tuaj cia no ces wb yuav hla dej no mus na. Yuav hla dej no mus puag tim liaj, yuav mus saib liaj na. Ob hnub no ces npauj npaim nyob qhov twg npauj npaim ntsaum tsheej pab tsheej pab xwb. Dej loj loj kawg li thiab na, mas tau kuv thiab ob tsiag kawg pais. Li ntawd na, dej loj loj ces thaij no rau nej saib xwb na, hla dhau dej tso na. Dej loj loj ntshai dej heev. Tuaj txog ntawm liaj na, cov no los zoo li no thiab na, twb daj tag thiab na. Twb daj daj na. Qhov no ntxoov ntxoov tsob ntoo tsis tau siav zoo na, cov puag sab pem nws siav tshaj. Ob koj tsawb tsawb no na. Cov tsawb lawv hais hais. Tab sis txog thaum es nws loj los xyov nws puas lem nplooj puas zoo no. Txaij yam los. Nplej zoo tiag tiag. Qhov no ces ntxoov ntxoov ces nws haj tsis tau ua na. Ua, cas tsis na. Qhov no rau tom no, nram no ntxoov ntxoov tsob ntoo no na. Muaj tsob ntoo loj loj no ces ntxoov ntxoov na. Tej zaum lwm xyoo yuav muab tsob ntoo no ntov thiab thiaj li ntov ob tsob no thiab ces thiaj li tsis tshua ntxoov ob koog no qhov no. Ub, los nag thiab sav. Ub, los nag sav. Zoo li cov no muaj hnab tshaj cov tim, cov no hmo wb mus saib tim liaj tim zos yom. Cov no muaj hnab thiab nws nplooj, tsis tshua muaj nplooj thiab nws tsis txhawv do qhov tiag na. Zoo zoo heev. Twb daj vog li no na. Tej zaum tag thij no xwb ces ntshe twb yuav zoo hlais na. Ob ntuj los los nag thiab os. Ib los nag dej loj loj pes tsis laib tsev thiab os. Los nag a. Mus xyuas saib pem koj. Ntuj los nag thiab. Txog tim teb no ho los nag. Cas thiab. Cov ntswg liaj no ces zoo li twb rov qab pib fab thiab. No ces tej zaum tsis ntev xwb. Mus xyuas tsawb seb puas muaj tsawb puv, tau tsis tsawb mus noj na. Nej twb muaj ob tug puv puv, twb yuav puv thiab, tsis yog lawv twb ntov tag os. Ob teg no los nas tsuj txo txo kawg thiab na. Nas noj noj kawg li thiab. Tsis muaj ntshe lawv ntov tag os. Koj dej qhib koj kom loj loj kiag. Dej qhib loj loj yom. Cais dej pem koj, cais puas laib? Mus cais dej kiag puag pem. Ua cas ze pem toj no ho tsis tau daj heev a. Cov no nws twb ib tag, twb siav ntau nqob. Thaum twg twb hais tias rau tsawg tshaj cas ho. Zoo tiag tiag, ntos tiag tiag. Zes no yog zes koj pib. Zoo nkauj tiag. Loj xwb kev li. Cov niam hmab puv puv loj loj. Yog qhov no nws kuj kuav av mos na. Nws kuj kuav av mos rau ces no ho tsis tau, ces no rau ces puag tod ho tsis tau siav thiab tsis tau nyuam qhuav txhawv. Los yog tias nws muaj nws ib co noob no los cas twb yog ib hom noob xwb ne. Tej dej txias txias na, dej hauv no yeej tsis tau ziab tshav, ntses coob tiag li. Me nyuam ntses, pom tsis zoo li os, me nyuam ntses hauv na coob tiag tiag li. Me nyuam ntses. Qhov pem no yog ib tug hlob lawm li na, hlob lawm li. Cas kab no, cas hlob ntxoov kab no lawv cog tom qab los cas? Cov niag mab naus no los ntxoov ntxoov thiab ntshe hnub xyoo ntshe haj twb yuav tau muab ntov thiab. Tsis mas puv los yog. Zes no tag nrho, ne tag nrho qhov no, ua cas txij kiag qhov no rau ib qho ces kaum nrad ho tsis tau siav zoo. Ho qhov no tom no ces ho txawm siv daj daj lawm thiab. Dej ntws nrad ho qhov no yog dej tsis tshua los. Saib zes hauv qab hauv, zes hauv qab hauv zoo li tseem ntsuab zog thiab. Twb tsis siab heev cas tam sim pais ntawm no yom. Tsis siab heev tam sim nyob hauv nyem zawg thiab. Thaum peb tsis muaj mov noj thiab ces ob peb hnub peb yuav tuaj mus zaws kib noj. Thiab ob zeg puag tid rau ze nrad lawm. Dab tuab ntws. Cov twb nplej siab. Ces no ces daj daj, twb daj heev thiab zes no ces tas thim no zoo hlais, tshuav qee hnab qee hnab tej tsis tau nto nqob, ho cov ces twb daj nto nqob tag na. Ces tawm plaws xiab mas nyaj tsis los nag. Ntshe mas cov niag liaj no dej ntws tsis laib na, ces ntshe yuav laib ntxeev li xyoo ib wb ntxeev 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 ho khaws coj mus ziab rau puag tim tej nyaib chaw. Cov neeg no yeej tab tom hlais hlais thiab. Tej no zes liaj no cov ntswg no twb fab fab thiab os. Fab li qub. Nqeeb twb tawg tawg paj. Niam txiv lawv li lawv nyuam qhuav rov qab mus luaj noj hmo. Cov nram no, cov no, cov sab tim no, no ces daj tag thiab. Zoo nkauj tiag tiag. Niam hnab ces daj du lug li. Zoo no ces zoo hlais pem los, yog nws pheej no zoo hlais no nrad ha. Ces nws cov hnab rawv ntawm no. Thaum hlais no yog cov qab coj zog ces caj hlais ib hnub tag nrho yom. No los kuj nas kuj tsis tshua txaus pes tsawg, txaus me ntsis qhov sab tod xwb yom. Zoo daim no muaj tub tau hab xais tod tod. Heev tiag tiag. Thaum peb tuaj luaj nas yeej txias txias rau nws. Ua tej xub no yog kab npis los yog? Muaj hlib hlib peg me ne rov qab nej hlib tuaj. Tsis muaj tsawb os. Tsis tau mus saib tus puag, tus twg? Mus saib, cov no tod na, mus xyuas tsawb na. Tab liag me me ntshe ntov, ntshe haj ntov tsis laib koj. Thaj kuv nco tias koj sia riam. Kuv muaj hiab. Koj mus koj os. Kuv li ntshai hiab es. Mus xyuas tus tsawb tom no, tshuav ib tug tom no ces yuav mus ntov coj mus xwv no. Dej li dej xwb os, tej no. Es dej loj phwj los los yog tias tawm pem liaj los? Yog tom hav dej los fab fab thiab. Ib tug los ob tug na? Yog ib tug lawv twb muab txiav los? Lawv ces muab qaub nyiag txiav kiag saud xwb sav. Rab liag. Ces tsis mus ntov thiab koj ces qaub kiag na. Txiav kiag ntawm koj. Ces koj mam kwv yooj txij pem tsev yom. Ib tug tsawb no, nws kuj twb tsis muaj ntau thij thiab, xyov tsawg thij xwb, nws ob peb thij xwb. Koj tawm ko pem zoo dua los rov qab nrad. Tsis muaj ces lawv twb ntov, nws twb tshuav ob peb tug sab pem thiab hos. Thawj tuaj tuaj ces pob thawj nyiag ntov thiab. Ces qhov no ces tsis muaj leej twg nyob tim liaj no thiab, yog muaj ib tug nyob rawv li pog Txawj nkawd sab tid ces muab nrau ua pas ntses xwb. Yog av nyas li nyas dej nyas nyas xwb. Tej no ces muab cog zaub nyuj puag sab nrad ces dej, cov zaub nyuj cia li hlav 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 tuaj puag pem no tag tsaus nti li no xwb. Ob, tsob taub ntoos ntawm twb txi, txi ob lub taub ntoos. Tej ob hnub tuaj hlais nplej tab tom loj zoo tuam qaub noj ntag ob lub taub ntoos ntawd. Ob, tim liaj no kab npis coob tiag tiag. Ces cia tso niag ko ntawm na, zaum ib pliag so ib pliag tso mam li pais na. Nplej zoo nkauj tas. Hnub no ces coj nej nrog wb tuaj saib saib nplej li no xwb na, yuav rov qab mus tsev lawm na. Tej zaum ib as thiv los yog ib as thiv ntau tom ntej no mam li rov qab tuaj hlais na. Tuaj ces tej zaum npaj tuaj hlais lawm xwb. Wb daj tag thiab siav tag li no lawm ces yuav rov qab mus tsev lawm na. Vim yog lub sij hawm no ces mam li rov qab coj nej nrog wb tuaj tuaj dua na. Ces nyob zoo ib tsoom me phooj ywg los yog tsoom phauj dab laug, cov uas nej pheej nyiam caum caum wb thiab nej ib txwm raws raws pab pab wb na. Hos yog tias cov tsis tau caum tsis tau pab txhawb nqa wb los thov nej ho pab caum pab txhawb nqa wb thiab na, thiaj li muaj zog thiab thiaj li muaj yees rau nej saib na. Txawm wb yees yees tau zoo li cas los thov nej ho caum caum thiab na. Wb tseem tsis tau muaj xov tooj zoo thiab ces xov tooj Dog dig xwb ces yeej tau tseem txaij tseem laim laim los thov nej ho caum wb thiab na. Ntawd ces sib ntsib dua lwm daim video na, ces nyob zoo nej hov tsoom me phooj ywg na, ces wb mus tsev lawm na.